ende totebanga lero poll track njakora survey Ase County 47 korokananga ki twakorere gasi se miaka eyebere twabaire obisi poll track bakaturank naba namba isanemo ase 47 kando na siasa chirichi nyinge aneke maene kangana bona nambe yam but again that thing yetali ekara kire county nebwate different priorities iko depending on priorities cheto nchirichechi ne county chinde because it's a good thing and is a motishengia chigaba na togendero kolegas go that thing yabero botkovia twa kolegas ingia abantu aminto togenderego give me the support the error mbakorera magendo nima yatonye taligisege chiroro kanga nabatebi nambe murakin wane gisege ngo chiwande chons ande ngo bande nambe